Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Dinas Ketahanan Pangan, Pertanian wan Perikanan Banjarmasin melakukan berbagai terobosan baru dalam pemenuhan kebutuhan pangan warga di Kota Seribu Sungai ini. Salah satu program yang akan dilaksanakan di tahun 2023 ini adalah sistem panen banih dua kali dalam setahun, wan bahkan sudah mendapatkan dukungan dari Dinas Tanaman Pangan wan Hortikultura Provinsi Kalimantan Selatan. Dinas Ketahanan Pangan, Pertanian wan Perikanan Banjarmasin melakukan berbagai terobosan baru dalam pemenuhan kebutuhan pangan warga di Kota Seribu Sungai ini. Salah satunya program nang akan dilaksanakan di tahun 2023 adalah sistem panen banih dua kali dalam setahun, wan sudah mendapatkan dukungan Dinas Tanaman Pangan wan Hortikultura Provinsi Kalimantan Selatan. Bahkan telah menyalurkan bantuan 1.000 bibit unggul banih nang nantinya akan ditanam pada 10 hektar luasan lahan pertanian. Demikian dipadahakan Kepala Dinas DKP 3 Banjarmasin, Muhammad Mahmud, wayah ditakoni Prima TV baisukan Selasa 14 Februari 2023. Bantuan bibit banih unggul ini menurut Muhammad Mahmud nantinya akan ditanam secara bersamaan dengan banih lokal nang rencananya akan mulai dilakukan pada Maret mendatang dengan menggandeng bubuhan kelompok penyuluh tani. Di tahun ini ada tambahan dua lokasi nang akan menjadi program penanaman, yaitu Kelurahan Tanjung Pagar wan Kelurahan Sungai Lulut, nang masing-masing luasan lahan pertaniannya sekitar 5 hektar. 5 hektar di Kelurahan Sungai Lulut Dalam. Nah, itu 10 hektar itu, 5 hektar itu kami nanti akan kami tanam dengan lokal unggul. Jadi kemungkinan tahun ini tanam kita di bulan Maret. Jadi kita tanam benih lokal dulu, nanti baru kita susul dengan 1 bulan umur benih lokal kita tanam dengan benih unggul di lahan yang sama. Jadi kita supaya nanti pada saat panen itu berbarengan antara unggulan panen, antara unggulan lokal itu. Nah, jadi itu kami harapkan nanti bisa salah satu bisa meningkatkan produksi dan juga nanti kalau memang bagus akan kita lanjutkan di tanam berikutnya untuk periode September Maret gitu. Oktober, Maret, Oktober dan kita tanam lagi dengan benih unggul lokal lagi di lahan yang ada di sini, dan juga ada juga di Tanjung Pagar juga kita laksanakan juga. Jadi ada dua kecamatan yang kita laksanakan untuk penanaman lokal unggul ini. Karena kita tahun ini ada dapat bantuan dari Dinas Pertanian Provinsi ya, Pak? Provinsi itu, Tanaman Pangan Hortikultura Provinsi itu ada 10 hektar untuk bantuan bibit unggul. Muhammad Mahmud berharap program panen dua kali setahun ini bisa terwujud di tahun ini, tentunya dengan memilih wan memelihara bibit banih unggul dengan varietas terbaik, sehingga target hasil panen baras sekitar 4 ton sehektarnya bisa terealisasi, wan diharapkan bisa memenuhi kebutuhan konsumsi pangan warga Banjarmasin nang saban bulannya mencapai 4.229 ton.